Simeon Mosoti igondo murai o Pefa Western Nyanza. Aiga Pefa Western Nyanza igonte niriki district ikomina ibere. District ikomina ente nirete nimbwata abo basia bana ikomina babere naende igonde bono gando the senior pastor we kanisa yasi mwakire. Ibona asimura am the senior pastor. Bono lenda mangana ya jetaga tokea igona nyorete nkoro ase media. Ngoja watenga minto ya barariria. Minto ngiwete ngamba bwate ndoge koruguse ngakona mowe karoka. Endege. Ngendege ya gure Kisii. Bona kona wendege ya gure Kisii nkaunga ndege ya gure Kisii Pefa. Ukweli ya mambo ni kwamba oyo bono tokoroka olekueroka Bishop Obonyo. Bishop Obonyo igate nende tuegasi ekerate nende tuegasi bono taliere tali mo Bishop wo Pefa aiga Gusii. Bona asabanta bale gochiongainireria igare ko bangaineringa ko bairale ngumbu. Ngumbu eye Pefa ntobwati program yokwenda ngumbu. Yale ko banga Pefa nebwate program yokwenda ngumbu ninje yale koa. Igo ya koleta tuchorji form. Banta bono baibeire chibese kende yonsi nke igekoro kinga Pefa ne usigete gose ne mbaicho form kinde jonsi ya Pefa. Na hande form ya Pefa yale ko bororo ninje nale go kolegendo kieke inje nale nge go sign. Igonale ko batairende oyo ntu amutenene tiegasi bono gale go kole binto biaye bweko monyene. Buna na rigiwa se media nga obwateirwa abosongo. Ta bwateirwa abosongo. Igachieta kabwateirwa itibasa ale go kole binto biaye. Ekoreka na bwate chikateri chiaye. Ale go kole gasi na barobo. Igolende bono ase kanisa ya abosongo na igwete nga na bashirika ba Pefa aiberete. Mushiriko Pefa dai aiberete nonoyo. Nande nkama yakubore ekanisa ene nene ya Pefa ye muna murocha. Aiga no mo Bishop wa Kobera. No nkobera bono gigaga. Bone kona igwete ngande muna omonto yo bwati na akirujisim all over. Bagwande minto ya tebire kwa bwatiru. Ngabade ya minte yirinde ngakingo cha kokoranye nyole. Bono ka otu ikaransi nabo basi bane Jumamosi bagante ya tigatorre torali kia banta minto na kitoko banyora. Rende abantu mbwate na bangaini bagante byaya. Igo tokorie meet agents. Echiche tobatebyo ekene kia manene ngana kiere. Igo nale ko batebya rende muna yatangase twe oyiga akabeire omurayo bono murayo no kabiro gonkonya noyo. Oyu na moroche giga gakorukwa Reverend Yandaro Pefa gebwate all over Kenya. Igo Reverend Yandaro gakoruka Kamega but is working here in Kisii. Igo nale ko batebirende muna media yatangasete amangana ya yo ina chiete obisi nene yeito bakamurusio bataba ya mundu utakore gasi na intwe ekeroga egikao kiericho ni yaikaransite. Igo nale ko batebirende nga ntobwati egento gekorokwa Kisii County Region. Region yane gekorokwa Pefa West Nyanza. Mbogoreti korwa Kisii una nabatebya Kisii, Nyamira, baka Transmara. Igo nale ko batebirende gaki amangana aya igo toko jabeka ngaya yo bwate tu ye kere gento kiaye naende karo twanyorete ngarende bono mangana anto komoikeria. Togateba tiga bali babwate aibeire chibese chiabo bamosoere bagenda ne serikali ekiara ntu ntobwati ase kanisa ntobwati gekao gegochikogamba amang'ana y'obwoibi. Gona kinaro tangarende tiga manyekane ng'ase una bono iga abantu bategerete all over ase Gusii engima
gusiengi magaki bari baraba gusi na akerchi simi all over bagondebia endege nche nana komanya endege nekare nana komanya ng'egento nkere gekorokwa ng'aki bono geki egeseko ekerambauti ngekare bono ekero nachete gotomirwa ase esimi yane ebirambauti na endege ngacha goa endege eye naki nkoyeikera bono iga ngwakera nyasaye ng'a mbuya buna ekianyoa endege eye more iga gaki nabaikereire nabatebia ng'a yaya oyo obwatetwe oyo bono tari erida ya Pefa inenegwe naende ntobwati program ende yonsi okoira abanto ng'umbu nakairete abanto bande mbara akabatebetie na chigari akoonia abanto abakooneri chigari chiabo chigari echi akobaoneri ntomanyeti chibese inche tokaigwete akairete chia abanto bia echigari igo bono nare kobatebia rende ng'a ebi na ebinto are gokora ebiaye tabinto mbiri bia kanisa igo twamotenenetie ase eng'encho abanto konyoa bamosoereire konyora abanto bamosoe ng'a otoireire ngotoire are ng'umbu abande bateba omogaka narochete agantebia ng'a oonirie oboremo bwaye ekero omogaka agantebia ng'a oonirie oboremo bwaye omogaka okorokwa momanyi bono ekero nanyora omonto oyo mpaka yachire goika atax yabeire ng'a abanto bakorigia chibesa baonia ebinto biabo bacha koreta oegwa nare goassociati na omonto omoibi ore ase ekanisa ime naende okoibera abanto igo egento kiagete nkamotenena naki ekio. I'm the pastor in church, Nyamira Township. I'm the overseer, Nyamira West District, Pefa churches. Iswarindire my brother abori ario morikia mang'ana. Ing'ana ki mwakorete mukamotenenia egasi. Egasi tuteneine, Pefa daracha mbiri, nere kanisa enene ya ofisi omwaskofu. Oyo ikaranste igaiga. Omwaskofu eyekerare igaiga, chiripoti chinyinga chigocha chia region, no chigocha aga. Abantu batugete bunuri are kora risiko ngara no mobasiara so no bishop are bo Pefa church Kisii ekara bare ko muri gukuru Nairobi bamuri gukuru Ogembo bamuri gukuru Suneka asa bonse bare gutumira ni gaiga chiri bote chikabachi ko bari shift obisi omonto cyo tigerita ya yororo na ndo tigororo ye namba yesimi na ndo tebo monta kuri ya kuru Samson obonyo bono mo bishop ya gacha turangiri twensi mo bishop ito bono mo vasi to we richoni yega agatorangeria tukaranga no mwaskofu yo otenene twigashogoro kwa bonyo ekaro ring'aniri ria kwanwa egatoka abantu babwate complain chinyinge twajigota makoririgereria tukanyora ntu tokonyara kurikwana bune kanisa omo bishop wetu the advice omo bishop agateba ng'abantu bagende police bari botie reportinga omo ndaro bari bichibesa lakini tari kanisa kwa mang'anayo bona abantu bakagenda police nendo tokamadebona sia ikeire ese ngichori ngene yaberega you step aside irube likarikwa ligatigara ase region likarikwa likaganda national office likarikwa likabati sparked to all 12 districts che region inga omo bishop oyo ngo mo deputy kare otrene wemeremo ase ground singa ngorushare ngitibesa asa abantu yanko bayirare nga America enata ko bekari ngana richinguru mo bisori aboria ngana kiyanyare kanetabo igo nabo tonyorete information njere kabireyo